istirahat to tu keluarga. Jadi iatu lan tami sola nasang la mirenmo te mai keluarga tu bisanna lan tanggung jawa'i, iatu la tapamatua te allo, kamu mintu' anak ampo la dipamisai te jona ma'papangan. Ya. Iya. Umbamira tu panglima na tae'pa nipatama? Panglima. Patamami to. Na kamu mintu' siulu'ku anak to mate, mintu' kamu la ma'papangan ke tamai tu pa'tondokan. Damo mai pada jio lantang mi, benni keluarga naurusu' jio lu tu tamu jio lantang. Demo komi. Pa iatu tedongna pa'tondokan, de kukua, pasadiami domai. Parampo-rampomi domai. Kurre sumanga' passakkena Puang, sampa to diparayanna rapa-rapangna to kumombong bulaanta. Moi anta diomo te bombong bulaanna alukna mammarang mata sangkana kabotoan kulla'. Apa tontong la kutanda tasikki langngan tangngana langi', belanna tontong makamban passakkena Puang manimpa rapa-rapa to kumombong bulaanta dao mai lisunna Batara Tua. Makamban torro paria lako kita angga massola nasang, manimpa unnisung batara lako kita angga mairi'. Ondo raka torro paria diong timban tingayo makaraengna, paka-pakanna dio batang dikalena. Te mai anakna Tampakayang bongsunna Kondo Tarapang, sipanglola bang te dao bali datunna te dao sangsamban makaraengna Saburan to Balu. Dio batang dikalena te mai mintu' leto barra'na angga polo kaindi'na. Paka-pakanna mintu' rombe bulaanna angga tuna turiangna. Paka-pakanna raka angga taruk bulaanna. Nene manganna sangka to kullente padikuan to ditangan bunga lalan to diranduko papaluku-lukuan. Patu Pong Pundu, rante bulaan rampo mempakembali lako Karaeng. Rombonganna Dae Kabaya, rante-rante rampo mempakembali lako Papa Saman. Rombonganna Ne' Arlan, Bori, rampo mempakembali lako Tobalu. Rombonganna Ne' Sele, Busan, rampo mempatumali lako to balu. Pasang lambe' bendan matoto' natiumba pantarisan makaraengna angga tau bulanna. Anoka la lullungan lumo' mengkailing la samboan bisik. Pa'tagari tempon tau bunga' pamu'ukuranna nene' turiangna to diannan ulelean to dipalumpunan kada. Inde nena beruru. Inde bambana lembo, inde pessurunan tondok tua, inde ara' tama boringanna buntu seseanne. Nalari mata pantaran anakna Lepongan Bulan. Nai ganda sumompo sangka'na pandan matari allo. Nailingki pesaru nene', nanai layu lamba'na. Pepasan to matua tang marotoi ombang tang tupe daunna. Napourungi pole nene', napo nene'. Tau dolo napo tau bunga. Poso ara' tungkasanganna. Iamoto untindo sesanna bangsan. Tau sio ra'dakna malame tonna tallang padang di Bula. Tonna bangsan sitonda parea. Tonna bangsan to situa tannu. Tonna bangsan to disalang pennikki. Namatana-matanan anakna Lepongan Bulan. Namaganda sumompo sangka'na tasi pangalola bang taruk bulaanna to riasa aku. Te dio tondok makaraeng. Te dio tondok datu-datunna nene' to lando lalanni tang tinana bamba kolong langngan duna'na Batara Tua. Te dio to naingko ba'gi matoto'na tang natarru lilana kila mendelona lepa-lepa. To makamban sangbasse nene', to manimpa sangkala banda to dipotau bunga'. Tonna sangbasse lili'na Lepongan Bulan, tonna sangkala banda tari tikulandanna tana matari allo. Inde pande manarangna. Inde ta'lukna kapaissanan, inde layuk linggi na manarang. Inde dilolloanna pande paliu, nanai makamban pantana kallolo. Profesor Doktor Kevin Rante Tunggasanganna. Makamban taruk bulaanna, batanane takkarauan diseno tontong ponno diembong tontong lempon. Negeri Cendrawasih, tanah Papua. Pada-pada diumba dio mai padang di Batam. Dollo pibulaan dio mai padang Kepulauan Riau. Dio padangna Bala Tasik, dio katonan bassena Nusantara. Tabe' bulaan ma'dandan. Barang. Mati ola pamokko. Laki lemma. Dimakukkua rokkoanna moto dio mai urrambu sanda siulunna. Apa diomo tang la ditulaka mata buntunna Puang, tang la dilanda tondon tanetena. Anta lembang makaraengmo lan te lili'na panda dibolong. Diballa doti langi' lan te lantang tau la'bi. Lan te pentiongan dipamakaraeng. Te dio lantang dilompo masura'. Te dio lantang dirinding doti langi'. Te dio lantang dirumpu gayang, te dio pellalundunan di mata lola, dibelokan nauli-nauli, sola dukungan di Salombe. Inde tengego senda